alleguerten, ech sinn de Leo vu Studio Schneider an haut si mer an enger spezieller Plaz. Et buddelt, et dréckt, et vibréiert, hei gëtt Bëton gemaach mat riseg Maschinnen. Et gëtt gemooss an do ass vill Geräisch. Mir kommen hei zu Housen a Chantier! Wann ech lieft däerf ech an den Kran goen. Mee wat ass de Sënn vun dëse Contournement? Et geet ëm eng Strooss do wou Camionen an Autoen net an Duerf fueren. Hei zu Housinge si vill Camionen a vill Autoen. A vill Geräisch an et nervt an ass geféierlech fir léif Kanner sou wéi ech. A fir dat ze maachen braucht een eng nei Strooss. Mega modern. Mat Brécken an ze vill Stufen. Moren! Et gëtt eng Sail opgeriicht. Et passiert ganz vill Saachen déi ech soues nach ni héieren hunn. An haut si mer hei fir ze verstoen wéi eng Strooss gebaut gëtt. An elo sinn ech mat de Chef vum Chantier, deen eppes vum Chantier erzielt. Jo, gudde Moien. Mir sinn hei zu Housen am Contournement. Dat ass ee grousse Projet vun der Pôle Chaussée. Mir hunn am Ganzen ass de Projet 4,4 Kilometer lang. An hei ass dat éischt Lous, wou mer agefongen hunn 2023. Dat ass eisen Tunnel mat 325 Meter Längt. A währenddeems, kanns de gesinn, hu mer all déi Ankeren do gesat. Dat sinn déi Käpp, déi sou liichten. Am Ganzen, fir dann d'Taluen ze halen, hu mer, wann s de déi hannerenee stells, hu mer 40 Kilometer de Ankeren an d'Fielswand eragebohrt. 40! 40 Kilometer, fir datt d'Wänn eben halen. A wou dat du fäerdeg wor, dunn hu mer mat eisem Tunnel agefong. Du hu mer als éischt d'Fondatioune gegoss am Buedem, dann déi riicht Deeler vum Tunnel an dono déi ronn. Mat engem Weelchen, deen ass all Woch ass deen 12,5 Meter viru geréckelt an dunn hu mer all Woch 65 Tonnen Eise verschafft an 330 Meter Cube Bëton. Dat ass am Fong pro Woch méi wéi 40 Bëtonnièren. Wow, impressionant! Jo. An elo si mer op de Tunnel an alles wat der gesitt geet dono erëm mat de Buedem opgefëllt. Genau, wéi ech virdu gesot hunn, hei gëtt dono, nom Tunnelbau, si mer erëm gang, gëtt erëm alles opgefëllt, datt dono erëm d'Felder uewendriwwer sou sou wéi virdran an da gesäit een näischt méi vum ganze Bëton, wou mer grad drop stinn. Komm, mir hei elo niewendrun an da gesäis de. Moien. Moien. Hei si mer elo well an der Halschent vum Tunnel, kuck. Si hunn elo esou wäit opgefëllt, datt mer elo well an der Halschent si vun der Héicht vum Tunnel. A wa mer bis iwwert den Tunnel sinn, da komme mer mat deene ganz décke Maschinnen an da geet et vill méi séier mam Opfëllen, ne? A wat ass dat doto? Dat ass Sprëtzbeton. Deen hu mer gemaach fir datt d'Taluen, déi mer hei ausgebaggert hunn, datt déi halen während dem Bau, datt d'Aarbechter sécher kanne schaffen. Gouf hei Sprëtzbeton drop gemaach mat deenen Ankeren, wou mer virdu soten, fir datt déi Wänn gehale ginn, datt déi net ëmtrëllen während dem Bau. Dofir hu mer dat gemaach. An déi Lächer, déi do dra sinn, dat ass elo fir dono, datt d'Wasser, wat hannert der Wand ass, net d'Wand futti dréckt, dono, datt et sech opstaut, datt dat eraus ka kommen. Sinn se ëmmer sou grouss? A mir hunn zwee Tüben, dat heescht, hei kann een d'Autoen mat zwou Spure fahren, an der aner Säit kann d'Auto mat zwou Spure fahren. Dat ass eben fir ze vermeiden, wa mir en Accident hunn, datt mer d'ganz Streck spare mussen, mee da kann mer den Trafic an een Tube ëmswitchen. A wéi gesäit dat dono aus? Ma mir sinn am Tunnel bannendran an hei gesäis de rechts a links souwell eis Gene fir déi ganz Technik, fir d'Kabelen duerchzezéien. A wa mir elo ginn hei grad, kënnt duerno d'Strooss op däin Niveau, quasi esou héich wéi s du hei, ass duerno d'Strooss vum Tunnel. An dann hu mer hei nach 5,50 Meter bis 6 Meter, fir datt d'Camionen alles duerchkommen. Dat ass dann e Gabarit libre, nenne mir dat. Dat ass e Riseprojet. A wann ech soen riseg, dat ass vill Kilometeren. Eng Ekipp, déi schafft am Reen, am Sonn. An am Wanter, awer net am Schnéi, soss hätten si en Iglu gebaut. Kann ech en de Kran eropgoen? An dat dot alles ass keng Zauberei. Hei gëtt ganz vill Etappen an ech géif bal soen, vill ze vill Etappen. Gruewen, ophäufen, kleng schloen, erëm ophäufen, glat maachen, erëm glat maachen, betoniert, dréchne loossen. Afügen, wasserdicht maachen, moossen, verstärken, betonieren, dréchne loossen, opzéien. D'Betonverstärkung preparéieren an se zu betonéieren. Nach ëmmer méi Beton. Dréchne loossen, afügen. D'Wing mat engem bloen Elastik maachen. Schëppen, molen, klappen. Jo, dat sinn der vill. Ech gi scho midd, wann ech dodriwwer schwätzen. Dann ass et also e Jo fir de Kran, gell? Merci! Est-ce que tu l'as vu, ma grue, ma grue? Maintenant, je suis en haut de la grue. Et je suis avec monsieur. Et vous restez ici toute la journée? Oui, normalement, je suis là à partir de 7h30 jusqu'à 16h. Et quand vous y voyez rien, comment vous faites? On a un système de sécurité ici. Caméra sur la chariot, j'étais un petit ordinateur là. Quand je n'ai pas euh, disponibilité pour avoir quelque chose, il y a quelqu'un en bas qui est avec les radios. Donc on fait un signal. Les passants me regardent avec curiosité. Est-ce que tu l'as vu? Däerf ech de Kran steieren? Wonschgiff, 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 Wonschgiff. Ech verspriechen, dass ech näischt upaken. Ouh. J'ai peur parce qu'elle bouge beaucoup. C'est trop cool. Salut maman. Est-ce que tu l'as vu, ma grue? Dans C'est trop cool. Elle se fond. Das ist mal geil. Wow, trop cool. Ah, trop geil. Elle se fond. Est-ce que tu l'as vu? Fir eng riesen Strooss ze bauen, braucht een als éischt. Ronn mol wat! Als éischt muss mer buddelen, an wann ech soen buddelen, mengen ech muss Bako schaffen. Oh, ass dat déi Manette villäit? Oh, ech huele Metall hei! Wouhou! Et gëtt eng Zuel, déi mech staark beandrockt huet. Kuckt mol! Dee ganze Bullin, deen do war, ass elo ganz do uewen. 1.000 Tonnen gouf scho beweegt. Dat ass mega grouss! Et mengt een e Bierg! An et mécht 400.000 Meter Cube! Oh nee, meng Susi knascht, meng Mamm geet mech nach dout maachen. Oh nee, ech hat gemengt ech war op déi Säit wou de Beton ass. Ech mengen ech sinn op der falscher Säit. Oh Taxi! Sud entrée wann ech gelift. Ah, le camion ici, euh, c'est un camion de 5 axes, euh, voilà, on transporte 12 mètres cubes de béton. Ça fait un poids à peu près de 44 tonnes dans le total. Ok, merci. De rien. Ça veut dire que vous êtes euh, depuis le matin ici alors? Oui. Ah, d'accord. Depuis 6 heures, on est levé. En tout cas, moi je trouve que c'est vraiment quelque chose de bien pour toi, pour euh, montrer aux gens qu'est-ce que ça sert le, le tunnel, euh, pourquoi est-ce qu'on l'a fait. Euh, oui. Ça sont des raisons euh, vraiment bien. Pour, euh... De Chef vum Projet seet ons eppes, wat Bëton gemaach gëtt. Oh, wéi vill Camione sidd der elo? 6! De Buedem muss stabil sinn an gutt halen. An et muss op d'mannst 40 Joer halen. Ech weess net wat ech maachen an 40 Joer, mä villäicht erklären ech Iech nach vum Chantier. Här Giorgetti, ech hunn eng Fro. Oh gamin, il faut 40 camions de 10 mètres cubes pour remplir cette coulée. 40 camions? Oui, 40. Chaque camion, il emmène 10 mètres cubes. Ça fait 400 mètres cubes. C'est énorme? Oui. Mais non! Écoute. Et combien de temps ça sèche? Ah, ça va sécher dans 28 jours, plus de 28 jours, le béton vraiment dur, dur, dur. Mais demain, demain, le béton pour marcher dessus, pour faire la deuxième phase. Il sera dur, on s'enfonce pas. Hei gëtt riicht Bëton gemaach. Kommt! Ech brauch déi 650 Meter Cube Bëton fir déi Fondatioun do ze maachen. A. Awer schéin ass, dass well vill Leit un dem Projet schaffen. An alleguerten huet se eng super Kraaft. Mee passt op! Dëse Film geet net just um cool Maschinnen, obwuel se mega cool sinn. Dës fir Lëten ze erklären, wat hei gemaach gëtt. Vu baussen gesäit een nëmme Bordell. Un art chantier! Dat Ganzt ass vill méi komplex. Et muss een Entscheedung getraff ginn fir Sécherheet vum Verkéier. Firwat brauche mer dee ganze Tunnel do? Ma de ganzen Tunnel an de ganze Contournement Housen gëtt am Fong gebraucht fir de fir de ganzen Trafic, dee momentan durich Housen leeft, dat si plus minus 20 bis 25.000 Gefäerter, Autoen den Dag, fir déi aus Housen erauszekréien an datt déi da ronderëm fahren, fir datt Housen erëm e bësse méi Liewensqualitéit krëtt, datt d'Leit erëm do kannen ze Fouss goen, erëm spadséiere kanne goen an net ëmmer de Kaméidi vom Trafic virun hiren Haiser hunn. Ok. An Michèle, wou gi mer elo? Ma mir gi lo an de Local technique. Dat heescht, vir am Tunnel hu mir ee ganz grousst Gebai an hei ass déi ganz Technik vom Tunnel dran, déi ganz Schief, d'Elektrizitéit, d'Luuchten, d'Kameraen. An ënnen am Gebai hu mer ee Wassertank. Dee gi mer elo kucken. Da komm Leo, elo gi mer eraf. Mee pass op, et gëtt elo däister, et si keng Luuchten do. Ok. A wat maache mer dann elo? Ma elo gi mer hei eraf an de Minus eent vum Local technique. An hannert där Mauer do, do ass ee grousse Behälter mat Wasser, 100.000 Liter, mat deem mer kannen ee Brandfall am Tunnel löschen. A mat deem Waasser kanne mer dono den Tunnel, wann eng Kéier Feier am Tunnel ass, kann mer dat löschen. An hei wou mir elo stinn, hei stinn elo d'Pompelen an déi ganz Technik fir d'Wasser dono an den Tunnel ze pompelen. Et kann och fir e Bunker sinn. Fir e gudde Bunker, jo, mee momentan ass et net dofir gedacht. Ok. Merci Leo. Lo hu mer Boston méi genau gesinn. Sou kréie mer et hin, Housen méi sécher a méi besser ze maachen. An 2028 ass d'Strooss fäerdeg. Hey psst, Madame Minister, wann Der e Kit braucht fir d'Ouverture, ech sinn do. Et war Leo vu Studio Schneider. Katschau! Mee passt op, wann der e Casque ausditt, passéiert dat dot. Aach!